Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Au kufu wahidin hidza'a manfadhin. Meunyoe laén teumpat imum dan makmum, lagée contoh sinoe sidroe lam meuseujid, sidroe i luwa, geusyarat bék padé beudeuh kalon intikal imam atau teukeudi padé beuna geudong sidroe ureuëng bak pintoe ju, bak teumpat teubiet tamong di antara dua boh bangunan. Hana teuntée bangunan, kadang lapangan. Di luwa meuseujid ka item bangunan, item lapangan. Cuma meunyoe lapangan han padé, berarti bangunan cit na pintoe. Teuntang pintoe nyan beuna ureuëng dong, na iteupeue lé makmum di dalam bangunan nyan intikalat imam. Wa muwafaqatun fi sunanin tafhasyu mukhalafatun biha, dan syarat ikut imum lom cocok antara imam dan makmum pada segala buet-buet yang disunatkan, yang keji berbeda padanya sunat. Buet-buet sunat beusaban keureuja antara imum dan makmum. Meunyoe hana saban, keji. Meunyoe contoh di dalam mukhalafah nyan dua, adakala imum geupeubuet, makmum hana. Adakala makmum dipeubuet, imum hana. Sujud tilawah. Imum geubaca ayat sajadah dan geusujud tilawah, makmum hana. Nyan han sah ikut. Tasyahud awal. Imum geuduek, makmum dibeudôh. Adakala imum geubeudôh, makmum diduek. Nyang hana keji apabila terjadi mukhalafah, duek istirahat. Imum geuduek istirahat, makmum cot laju keudeh idong. Nyan hana peue-peue. Adakala imum hana geuduek istirahat, geudong cot laju, makmum duek istirahat. Nyan sah ikut. Hana peue-peue mukhalafah, baik peubuet dan tinggai. Dan syarat ikut imum lom bék tinggai makmum di likot, takhalluf an imamin. Imum ka leupah ukeue, makmum tinggai di likot, bak buet nyoe kon bak dong. Nyoe pat dong cit imum dikeue, makmum di likot, buet dua boh rukun fi'li dengan hana uzur beserta sengaja dan ilmu. Rukun fi'li dan rukuk. Imum ka geusujud, makmum mantong didong. Na dua boh, eh? Rukuk, i'tidal. Nyoe kan hana geukait dengan panyang. Dua boh rukun fi'li. Walaupun hana panyang, tapi tam, kana tuma'ninah. Tacok cuntoh nyang kana aju, biar tapike-pike tanyoe salah nanti. Geutreun imum bagi sujud, makmum mantong idong baca Fatihah. Rukuk dengan i'tidal. Imum dari i'tidal ka geutreun keu sujud. Makmum mantong didong baca qiraah, baik Fatihah ataupun surat. Hana uzur. Uzur termasuk hana jiteupeue imum ka geurukuk, ka geutreun bak sujud, le lampu. Lheueh nyan sengaja dan ka lheueh buet, ka jiteupeue huköm. Hanjeuet makmum tinggai buet di likot imum dua boh rukun. Dan bék tinggai lom makmum di likot leubeh lhée boh rukun nyang panyang deungon uzur. Bunoe hana uzur. Dua boh rukun. Sengaja na ilmu, lhée boh kait. Dua boh rukun. Meunyoe ka dua boh, han sah ikot lé. Meunyoe uzur, lhée boh nyang panyang. Aujabahu. Uzur yang dipeuwajéb, ianya uzur akannya takhalluf. Wajéb inoe hana pat elak. Hana jalan elak. Jalan tol hana, jalan elak hana. Ma la budda, makna wajéb. Kon wajéb, na pahala watée tapeubuet, geusiksa watée tinggai. Cuntoh uzur nyang musti tatinggai droe di likot, hana cara laén, cepat bacaan imam. Imum tajam that bacaan, makmum meulék. Hai geulet teuntang bacaan, walaupun bak lomba lari teuga makmum. Kan beda-beda. Dan tunggu makmum akan saktah. Tapike geutanyoe imum nyan na geuiem lheueh baca Fatihah. Hana geutakat ayat laju. Nyan hana ureuëng peubuet lom kan? Tem peubuet, bék rugoe tabeuet. Lheueh habéh Fatihah, neuiem. Adakala neubaca surat nyang di likot surat nyang akan neujihar, supaya makmum geuteumeung Baca Fatihah dalam keadaan aman, hana soe peukaru, hana syaitan insi. Iem nyan baca ayat. Dalam iem nyan geusunatkan tabaca secara sir surat di likot surat nyang akan tajihar. Tahu-tahu ka hana geuiem, geubaca laju surat, surat pih surat paneuk, surat lhèe boh ayat. Inna a'taina. Kan ka habéh Fatihah, makmum, imum ka geurukuk. Falyuwafiq fir rabi'. Maka hendak dimuafakat ia makmum pada rukun yang keupeuet. Lhèe boh rukun ka meulheueng nyan bèk lé peubuet satu, dua, tiga nyan, loncat kepada yang keempat. Na payah bileueng lé. Makmum idong. Meunyoe udhur, lhèe boh nyang panyang. Rukuk. Sujud yang pertama, sujud yang kedua, 'et nan nyang jeuet. Na sujud nyang keulhèe, dong. Nyan keunan ikut. Jadi, tinggai limong boh rukun, ya. Bagah aju. Nyang panyang lhèe, nyang paneuk dua. Jadi bak nyang keupeuet. Ka keuh dong aju hinan. Preh rukuk imum rakaat kedua. Kemudian menempel ia mita lém. Habéh. Nyang keu tempe, ya. Peubuet ata ukeue. Teuntèe eunteuk rukuk. Dan seterusnya, rukuk nyan jidong bak posisi rakaat nyang pertama. Maka geukheun tadaruk. Rakaat pertama han sép rukun jih. Dari rukuk sampai beudôh, sampai sujud kedua na. Jadi noe, watèe rukuk imum eunteuk, tempe teuk ata u likot. Berarti jih imum rakaat kedua, jih baru rakaat pertama. Nyan sabab geukheun tempe. Dan jikalau berbimbang masbuk dengan bacaan sunat, niscaya membaca ia kadarnya sunat dan diuzurkan. Geutanyoe dalam zaman dong imum han lôt baca Fatihah. Jadi masbuk inoe masbuk Fatihah, kon masbuk rakaat. Lheueh takbiratul ihram, tabaca nyang sunat. Seharusnya geutanyoe meunyoe ka terlambat dari takbiratul ihram imam, baik rakaat pertama, kedua, dan seterusnya, bèk meulaloe dengan sunat. Takat laju bis. Nyan hana masalah, geurukuk imum, 'et na habéh Fatihah, ka jeuet rukuk laju, meuteumeung rakaat. Nyoe zaman han lôt, dong imum han lé lôt Fatihah, makmum geumeulaloe ngon sunat. Nyoe 'oh geurukuk imum, han jeuet rukuk. Peuhabéh zaman nyang ka geupakèk keu sunat untuk baca Fatihah lom. Tapi, uzira, diuzurkan. Ingat, meunyoe uzur, lhée boh rukun nyang panyang. Berarti geubeudôh ulée teungku imum di sujud nyang keudua meunyoe mantong idong, faqad lagha. Hana kira rakaat. Meunyoe gohlom geubeuet ulée teungku imum bak sujud keudua, iteumeung minah dari idong keupada rukuk, meudua meurumpok rakaat. Na beutôi, ya? Ingatan ureuëng tuha na paih lé kadang. Meunyoe hana beutôi, pih ingat. Hai. Tuha. Tapi tuha jeuet keu buet mantong seumeubeuet. Na tuha jeuet keu buet. Dan bermula, nyan bunoe nyang ka lheueh tabeuet, tinggai buet makmum, leupah buet imum. Jinoe balek. Dan bermula terdahulunya makmum di atas imam dengan dua boh rukun yang fi'li itu membatal ia. Dan dengan satu rukun yang fi'li itu haram ia. Jadi, meunyoe leupah buet makmum ukeue, dua boh rukun fi'li bateue seumayang, hana geukalon paneuk dan panyang. Meunyoe saboh rukun hana bateue tapi hareuem, hareuem buet. Nyang ka hana otomatis antara hareuem ngon bateue kan? Item meusapat hareuem deungon sah. Nyan payah peukosong ulée, pasoe nyan ilée. Meuhan lé tak surah reuloh. Lagée ureuëng na tinggai seumayang peureulée keu seumayang taraweh. Hana masalah, ya. Cuma hareuem. Seumayang taraweh, seumayang sunat laju bék seumayang taraweh. Bék seumayang peulaén laju. Peuhabéh watée nyang kon untuk qadha seumayang seulaén makan, minum, tidur. Meunyoe geutanyoe na tinggai seumayang peureulée, hareuem seumayang taraweh. Hareuem peugah. Tiga makmum ngon imum pada segala perbuatan nyang maksud inoe rukun, itu makruh. Meusigoe makruh. Tinggai likot na dua, uzur hana uzur. Hana uzur dua boh rukun, uzur lhée boh rukun nyang panyang. Leupah ukeue dua boh rukun bateue, saboh rukun hareuem, meusigoe makruh. Saban makruh lagée tatinggai droe di likot dari imam sehingga selesai satu rukun. Geutanyoe tadong, imum ka geu-iktidai. Nyan hana urosan sapeue, kon masalah peuhabéh Fatihah meuseubut bunoe. Tameulaloe keudroe teuh, imum geurukuk, ka geu-iktidai kheun ka habéh. Sang hana meucéh cot na. Meubeudôh ulée imum dari rukuk, karab toe keudong. Mantong tadong bak sot geutanyoe. Nyan makruh cit. Dan tidak sah ikut imum dengan sidroe ureuëng nyang diiktikeuet ia makmum bateue seumayangnya. Ureuëng dong ikeue sibagai imum dalam anggapan makmum ka bateue seumayang gobnyan. Biet keuntôt kadang-kadang. Adakala hana gét meuhadap kiblat, nyoe pih Takot hana ukeue nanti. Keunan cerita ureuëng woe di haji keu rukoh. Geupeutinggai uneun. Sedangkan imum timang han sah ikot. Tayamon tayasur kon keudeh ngon keunoe agak mereng, han sah ikot. Jadi harus hati-hati that. Bék tanyoe taanggap kiblat hana lagée imum seumayang, tateueng lagée na droe teuh. Meunyoe ka lheueh geusaleuem imum, ibeudôh, dilanjutkan seumayang karena gohlom seb rakaat nyan kon muktadin, jeuet ikot. Wala qari' bi ummi, dan han sah ikot lom ureuëng nyang roh bacaan, nyan kon qari na ék panggong. Pertunangan baca Quran kon. Ureuëng nyang roh bacaan dengan ureuëng nyang hana roh bacaan. Tapi na kait, karena yang namanya lahnun berubah bacaan huruf, na nyang reuloh makna, na nyang hana reuloh makna. Nyang hana reuloh makna, hana peue-peue. Dan jikalau mengikut ia seseorang dengan imam yang disangka ia makmum akan seseorang itu ahli, maka nyata sebaliknya mengulang ia. Ka teulanjur taikot imum, tapike gét bacaan gobnyan, teunyata hana gét. Iyyaka na'budu saboh mutasydid, saboh hana. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyan kan halôh that. Tapi bagi ureuëng nyang kuat meulom, hana halôh lé. Tidak i'adah. Ternyata imum ada hadas. Taikot imum. Lheueh seumayang geupeugah, "Hai, ikée hana kumanoe junub lom." Tuwoe. Ha? Lheueh meujimak teungoh jaga ka azan, geuplueng laju bak kulah, geujieb laju ié saboh pruet, jak lé imum. Atau ék cicak, ék cicak aju. Lheueh seumayang tapi takalon teuk bak gaki teungku imum kana ék cicak, najis. Nyan di tanyoe makmum hana payah i'adah, teungku imum nyang payah i'adah. Dan sah ikot teungku salim dan teungku salis. Salim normal kencing, tidak meuceulat-ceulat, bahasa Indonesia, menetes. Hah? Oh, hana tateupeue, meunyoe ék cicak ka tateupeue. Na hana geurhah ié. Ban keuneuk rhah ié, hana ié. Jadi, hana roh najih nyang zahir. Salim ureuëng normal, hana menetes kencing, salis menetes, nyan jeuet keu imum nyang menetes bunoe, tapi bék tuwoe peraturan. Lheueh toh ié rhah beugleh balot beukai tamong watée seumayang, tueng wudhu, sunat-sunat wudhu jeuet, jeuet na. Na qabliyah, sunat wudhu jeuet, laén jeuet. Dong peugah-peugah haba, piep-piep rukok lé meusaboh, baru seumayang, han jeuet. Nyan teukeudi imum lagée nyan, dan seb syarat cara tueng wudhu dan seumayang ureuëng meujieb-jieb iék sah geuikot lé ureuëng laén. Dan dimakruhkan ikot dengan fasikin. Fasikin muqabalah adil, mengerjakan satu dosa besar yang belum taubat ataupun menetap diri di atas dosa kecil. Menetap nyan na dua lé, antara lhée goe, dua goe, hana geutobat. Sah ikot, sah seumayang, tapi ingat, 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 makruh min haitsu jamaah, tetap hana pahala. Mubtadi', ureuëng peubuet buet bid'ah nyang hantom na bak Nabi. Bék panyang-panyang that ayat, na nyoe pat biôh disunatkan dalam berjamaah seumayang beberapa perkara, di antaranya disunatkan bagi imum takhfif. Bék panyang tasbih, bék panyang surat, serta peubuet ab'ad dan hai'ah, keucuali jeuet peutreb-treb ridha ureuëng nyang teubatas deungon peutreb lé imum. Hai dalam. Ka habéh lom. Faslun, wajiblah Jumat di ateueh ureuëng mukallaf. Biasa meunyoe kheun mukallaf, dua boh sifeuet, balek dan berakal. Teungku nyoe hana? Oh, ka. Zakarin, balek berakal laki-laki. Nyan, keunong geutanyoe. Keunong ureuëng inong. Hana wajéb Jumat. Hurrin, merdeka. Mutawattinin, bertanah air. Nyoe seubeuna jih wajéb dan geukira keu ahli. Oh, na ukeue, Pak Mukim na ukeue. Karoe awai surah. Ghairi ma'dzurin. Wajéb Jumat teuhadab ureuëng nyan meunyoe hana uzur. Meunyoe masalah jamak seumayang, nyan hana seulaén meuranto. Lagée ujeuen, sakét, angén, seupôt, teumakot, idrop, meuleuhop bak jalan. Peundapat masyhur hanjeuet jamak. Hana nakal dari Nabi. Nyan na peundapat. Geutanyoe keu nyan tamita beuguru. Nyan tanyoe rot that bawot mantong. Nyoe ka guru. Geuceurita lé Nawawi lam kitab Majmu', peundapat satu jamaah ulama mazhab Syafi'i jeuet jamak deungon mazkurat, ujeuen, sakét, angén, seupôt, teumakot, leuhop. Jiddan, pendapat nyan kuat sekali-kali pada sakét dan leuhop. Hanjeuet tajak sakét, jeuet jamak. Kon jamaah ya hai. Kon jamaah. Bah leng ka nyang leuhop. Hai glu, glu meunyo hana leuhop, hai glu. Na glu rhom minyeuk, minyeuk sawét. Dan ini yang layak dengan mahasini syariah, yang geudukung, yang cocok dengan agama yang bagus, meunyoe ka lagée nyan uzur, jeuet jamak. Seumayang pertama lam watée kedua, adakala kedua dalam watée yang pertama. Ayat geutarek lom. "Wa ma ju'ila 'alaikum fid dini min haraj." Tidak ada dalam agama sempit. Kiban cara geupraktek, nyoe penting, karena sakét akan na mandum tanyoe, walau jinoe sehat. Maka disunatkan bagi orang sakit, nyoe tadong di ateueh jeuet jamak watée sakét, geupeulihara teuh yang lebih bermanfaat untuk dirinya. Maka seorang yang demam pada watée kedua mentakdim ia akan seumayang dengan syarat-syarat jamak takdim dan safar. Saban syarat itu. Peue syarat? Niet, ya. Niet lam watée, ya. Peue lam teukeubih? Lam seumayang. Niet lam seumayang pertama. Tatarek seumayang yang kedua dalam watée seumayang yang pertama. Ataupun demam watée pertama, mentakhir ia seumayang pertama dengan dua boh syarat dikot bak jamak takhir. Niet nyan lam watée, ya. Bunoe lam seumayang. Nyoe lam watée pertama dan niet taseumayang lam watée kedua. Saboh teuk. Kedua lom. Dan dijadikan dawam sakit di sini lagée dawam safar di sana. Ideh jijamak lam rantau, beumantong dalam rantau. Meunyoe ka tamong sur balat hanjeuet lé. Maka meunyoe jamak takhir, nyoe dari timu tawoe keunoe, curucok. Karena batas Samalanga ngon Mamplam kan lam blang. Curucok mantong jeuet. Nyoe ka lewat batas nyan Simpang Matang hanjeuet lé. Nyan tacok sur kecamatan. Nyoe tacok sur gampông, blah deh jeuet teuh tapapeuen. Talingkeue krueng keunoe, hanjeuet lé. Meunan cit teukeudi rot deh Gampông Putôh mantong jeuet nyoe sur gampông. Teukeudi rot deh Masa Geudong mantong jeuet. Nyan teugantung teuh sur. Nyoe keu lagée nyoe. Nyoe keu seumayang gadôh khusyuk sijuek. Asar eunteuk meunyoe leuhô, hana sijuek. Nyan ka jeuet ju jamak. Kon beumaté ujong. Ha, seulama sakét ju. Leubeh 3 uroe kadang. Na faedah lom tertentu dengan safar tawil. Hana roh safar kasir, peuet. Jamak ateueh peundapat Azhar, kasar, buka puasa Ramadan, kan buka, hana puasa. Salah surah sabe tanyoe. Fitru papa nyang meurumpok, buka ju. Nyan cit hana puasa. Peue buka? Ho kalau sampôh di ateueh sipatu 3 uroe. Nyan meunyoe jiôh. Jiôh dua marhalah. Watée tapeujeuet keu kilometer lhée, pakon lhée Khilaf bak mil. Meunyoe mil 2 kilometer, 48 marhalah kali 2, sikureueng 6. Meunyoe mil 3 kilometer, 48 kali 3, 144. Meunyoe mil 1,6, 84 kureueng bacut. Nyang ka lôn peugah, lôn ka lheueh lôn. Singoh ka tanyong lom. Di na jiôh dua marhalah. Hana jaweueb. Paleuet. Meunyoe meurantoe nyang paneuk, hana trok lagée bunoe. Tinggai Jumat. Ya, hana payah seumayang Jumat. Berarti nyang jinieb tajak, jeuet hana seumayang Jumat. Pakon? Hana mungkin. Meuteunah ié ka leubeh lom hana. Seumayang sunat ateueh honda. Ateueh honda, bukan ada ureuëng honda. Dan tertentu keduanya. Peue? Bis safar. Ho ka iwoe. Untông that ko. Bunoe jeuet pada meurantoe nyang paneuk tinggai Jumat dan bisafar hana surah gampông. Tinggai Jumat hana surah gampông, seumayang sunat ateueh kendaraan pih hana surah di gampông. Nan na teujalak teuh karab meugawa na. Pike mangat that kitab. Wa ala muqimin. Ya, tamah lom, selain mustautin, wajib lom Jumat di ateueh ureuëng nyang mukim. Mukim, padum boh surah mukim. Tanyoe tajak bak saboh teumpat, ka tareuncana piôh 4 uroe dalam. Keudroe teuh adakala taikot ureuëng laén, jamaah, na keutua rombongan. Ka konsep dong 4 uroe dalam, hana si uroe trok, hana si uroe beurangkat. 6 uroe berarti. Nyan begitu tainjak kaki di teumpat nyan geutanyoe mukim. Ngieng dayah hana peugah lé. Ha? Ka trok 4 uroe dalam. Nyan jadi mukim. Watée lheueh trok 4 uroe. Meunyoe bunoe begitu tainjak kaki, ka jadi mukim. Berarti ureuëng ba jamaah umrah, padum uroe reuncana, 12 uroe, 17 uroe, sibuleuen. Nyan begitu geuinjak kaki di Madinah, di Makkah, mukim. Karena tanyoe ikot gob nyang geuteuntukan piôh meunurot ureuëng atô. Ka dua boh. Na lom? Hana lé. Na saboh teuk ka. Begitu trok, bunoe hana reuncana piôh 4 uroe dalam. Begitu trok, ka tareuncana piôh 4 uroe dalam. Karena lhée boh ka jeuet. Dan tidak sah Jumat dengannya mukim. Nyan ho baru peugah. Untuk sah peudong, kon sah seumayang. Sah peudong beu ureuëng mustautin. Ngon ureuëng mukim han sah. Teumasok sinoe teukeudi 39. Ureuëng mustautin, ramé ureuëng musafir, han jeuet seumayang Jumat. Keucuali na peundapat laén, seumayang Jumat, tapi iadah leuhô. Dan tidak sah Jumat lom dengan man Sabit dengan nyan man itu ré lamiet. Wa siba, aneuk miet nyang gohlom balek. Dan disyaratkan terjadinya Jumat berjamaah pada rakaat pertama. Sembahyang Jumat wajib berjamaah. Rakaat pertama, berarti lheueh sembahyang berjamaah rakaat pertama, teukeudi geuparak mandum ka jeuet. Kon ban dua rakaat berjamaah. Dan dengan 40. Beuna 40 termasuk imam. Dan syarat sah seumayang Jumat atau peudong seumayang Jumat di teumpat dihitongkan dari balad, lam gampông, bék bak teungoh blang. Nyoe balad inoe kon gampông bahasa Indonesia, gampông bahasa Aceh. Gampông bahasa Aceh tanoh blang kan geukira gampông cit. Watée batas gampông mideuen jok, nyan kon deretan rumoh mantong blang-blang, blang mideuen jok takheun. Karena ureuëng tanyong pat meu-ueh blang Meunasah Geudong, pat meu-ueh blang Pinong Ribée. Berarti bahasa geutanyoe gampông teumasok blang nyoe kon. Balad hinoe khittah abniyah autan musallina lil jum'ah. Batas bangunan dalam tanoh ié ureuëng seumayang Jumat. Nyang na bangunan mantong geukira balad inoe untuk peudong Jumat. Berarti teungoh blang keudeh hanjeuet. Meuseujid nyoe keu hinoe bak teungoh blang, cot tapang punan ni. Mantong jak blang lé. Na cot ideh. Mana cot kon mendaki ideh. Nyang kon blang tanoh tari. Ideh peudong seumayang Jumat han sah. Kon dalam khittah, kon lam balad. Dan dalam waktu zuhur, hana surah Jumat jamak takhir lam watée asa. Wa ba'da khutbataini bi arkanihima. Dan syarat sah peudong Jumat lom, lheueh dua boh khutubah serta rukun keduanya. Berarti khutubah nyoe keu rukun. Khutubah pidato, nasihat. Tapi dalam undang-undang seumayang Jumat geusyarat beuna rukun limong boh. Dan dianya rukun pujoe Allah, meuseulaweuet di ateueh Nabi deungon lafaz keduanya, nyan han jituka. Meunyoe untuk pujoe, beuna ha mim dai, maddah jih hana meucé. Ahmadu jeuet, nahmadu jeuet. Seulaweuet pih beuna sad lam alih, ya. Alih puya. Alih. Han jituka maddah jih. Barangkapeue jeuet, usalli, wa salla, salatu. Dan wasiet dengan takwa Allah beuna dalam khutubah bandua. Jadi, pujoe, seulaweuet, wasiet beuna dalam dua khutubah, meuulang bandua boh khutubah. Qiraah ayat di salah satu keduanya. Ayat barangkapat jeuet, khutubah pertama jeuet, khutubah kedua jeuet. Dan doa, walau rahimakumullah, nyang doa kriet ka jeuet nyan. Dalam khutubah yang kedua. Jumlah jih limong. Dum rukun. Nyang keuhinan, jeuet pakai mik. Jeuet pakai mik. Su khatib watée rukun teukeudi hana udeb, mieng beudeuh 40 droe ureuëng. Nyan na pun kalon hana. Hana dalam. Surah lakée nyang ka lôn peugah ka hana payah ulang lé kan. Keudali. Karena mic hana jameun. Keudali suara nyang asli barô geukira, ureuëng di gampông laén hana peudong Jumat, hana seb anggota, wajéb jak bak gampông nyang na peudong Jumat meunyoe deuh azan. Dibang bak ceue gampông keu meuseujid. Meunyoe hinoe miseue meulasah papeuen. Hana Jumat idéh. Hinoe na ceue gampông kan binéh krueng. Teukeudi bang hinan deuh su azan keu ureuëng blah déh. Geuteukeudi teuk surah, ureuëng blah déh sidroe rumoh di ateueh pucak bukét. Óh ibang hinoe, óh ibang idéh binéh krueng deuh. Tapi meunyoe bak saré, han deuh, hana wajéb jak. Padahai deuh. Karena deuh suara dimé lé angén manyang teumpat. Sidroe ureuëng teuk lam ureuëng han deuh. Meunyoe bak saré, deuh wajéb. Nyan hinan lôn peugét surah keu mic. Mungkin hana ureuëng peugét laén. Bi bonus lah keu lôn. Meunan jih, kadang-kadang dari gurée teuh hana bisa meunyoe geutanyoe ék gét, ék kiu na. Meurumpok keudroe, nyoe ék Beckham nya meurumpok. Wa Arabiyatun, bahasa Arab, hanjeuet rukon dalam bahasa Ajam. Nyan bak Jumat. Oh, kon? Gohlom trok. Boh Jumat, boh kon beubahasa Arab. Meunyoe 40, isma' 40 beu Jumat. Tan teuingat lôn bil fi'li. Ha. Bil fi'li, beubuet, hanjeuet sya'ni. Berarti meunyoe reudôk, payah preh. Seungab reudôk. Na moto, moto raya taksu, Honda raya taksu. Bah teungoh geubaca rukon. Nyoe hana mic. Payah iem lé siat. Tapi taiem ka hana mualat. Maksud lagée nyan ilée surah. Isma' bil fi'li. Geupeuteubiet. Oh, ka salah lom ya. Isma' bil fi'li. Simak bil kuah. Nyan, ka hana jadeh na geu. Hai. Hana muphom ka geutan ni surah kitab. Isma' bil fi'li dengan arti khatib mengeluarkan suara teukeudi dideungoe lé 40 deuh. Simak bil kuah. Ureuëng deungoe adak hana deuh jeuet. Asai khatib geupeuteubiet suara teukeudi hana karu-karu deuh jideungoe lé 40 droe ureuëng. Qiyam kadir, nyoe Teungku Kadir beuet khutubah geudong. Nyoe kon Teungku Kadir jeuet geuduek. Na kait nyan lagée seumayang peureulée jih na. Tuhrun, suci. Sitrun, tutup aurat. Julus bainahuma, duek antara keduanya, dan wila. Nyan nyang karu bak wila. Nyang bék lôn deungoe han sah khutubah hana diulang. Hana kitab, hana buku, hana undang-undang negara. Jeuet meunan? Dan tu dumna paseue nyang meuiréng rukun. Satu, dua, tiga, sampai lima peunoh. Nyan khutubah ngon seumayang beumeuiréng. Dumna jeuet meuleueng. Dabit muwalat bahwa bék beuseulang barang nyang dipeulét dua rakaat nyang paleng ringan. Jeuet 2 minét. Seumayang. Meunyoe kheun ringan, na baca Fatihah, na baca ayat, tapi ayat paneuk. Mungkin kaf ha ya ain sad ngon nun, kan ka ayat nyan. Taruhlah 2 minét. Disetujui lé? Meunyoe ka setuju, jeuet nakal, jeuet peugah keu gob. Antara rukun khutubah bék na meuleueng 2 minét ngon bahasa ajam, nyang kon bahasa Arab. Berarti ya gohlom itamong rukun ukeue, baru siminét rukun pertama meuleueng kana bahasa Arab, ka jeuet, "Ayuhan nas, rahimakumullah." Bék meucih ayat, bék meucih hadis. Ngon nyan mantong ka jeuet, hana jadi lé, hana muwalat. Dan tidak mudarat meuleueng peulajaran antara rukun walaupun treb. Nyan ka saboh peundapat ilée. Jeuet. Na peundapat antara rukun na wa'du. Tapi ngon bahasa Arab. Ka Arab salah lom ni. Rukun ka laén. Pujoe, seulaweuet, wasiet, ayat, doa. Lam ceulah nyan geupidato dalam bahasa Arab. Walaupun panyang. Nyan susah bacut wa'du tuléh, ka Arab salah surah dah. Wa'du dalam bahasa Arab. Walaupun panyang, hana masalah. Sijeuem. Ya, limong boh rukun, 5 jeuem. Ka itamong watée asar. Dan geuifta lé Alamah Ramli, pada barang jikalau mulai lé khatib, maka geuseubut rukun meuiréng-iréng aju, saboh sampai limong. Keumudian geuulang lom, lagée teujadi seukarang. Rupanya jameun kon ka na lagée nyan. Cuntoh, aléh na roh ata geutanyoe, aléh hana. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah, usikum bitaqwallah wa ta'ati. Liqaulihi ta'ala, "Man 'amila shalihan falinafsih," al-ayah. Hanya geukheun lom, "Alhamdulillahilladzi," hingga akhé keudeh. Bi anna, ngon peue geumufti lé, oh, bunoe, Alamah Ar-Ramli, deungon bahwa sunggoh nyang geukira keu rukon ata phon, ata geuulang keudua manzilah taukid. Maka saban deungon manzilah ulang rukon qauli, tidak mudarat. Fatihah lhée goe tabaca. Nyoe meunan cit rukon lheueh habéh ban limong boh taulang lom, nyan geukira nyang peurtama. Mualat ka glah. Syarat khutubah Jumaat, awai khutubah ngon seumayang. Bék lagée uroe raya. Dan syarat lom ka leuho. Lheueh nyan, Hanjeuet gohlom leuho. Nyoe jeuet gohlom leuho, sunggoh geupeubuet lé Nabi. Bék hék that ureuëng jak beungoh. Kareuna jak bak Jumaat lheueh suboh. Nyoe. Jumat teungoh malam, lewat teungoh malam, uroe raya lheueh suboh. Hék that ureuëng preh, geupeuawai teuk khutubah lé Nabi, hana geupeuawai, peutanda han jeuet, musti lheueh leuhô. Dan alasan geuyue takhfif khutubah nak roh seumayang bak awai watée. Sunat tartib rukun. Awai pujoe dudoe seulaweuet. Óh lheueh nyan wasiet. Óh lheueh nyan ayat, óh lheueh nyan doa. Sunat khutubah ateueh mimbar. Hana mimbar ateueh kurusi. Hana kurusi, pat-pat hana, ateueh bintéh jeuet cit, asai beumanyang. Dan sunat saleuem khatib keu ureuëng di sisi mimbar watée gohlom geuék. Óh lheueh nyan sunat geuhadab ateueh makmum apabila geuék mimbar dan atau umpama mimbar dan ka trok bak teumpat duek mustarah, barô geubi saleuem. Inoe keubiasaan hana trok, lalang nanggroe laén mungken geuék bak abéh ju keudeh, tanyoe hana, lhée neuk nyan ka geubi saleuem geuduek ju inan. Bak gob trok bak teumpat istirahat keudeh. Wajéb jaweueb saleuem ban dua boh hal, baik saleuem watée karab trok mimbar keu ureuëng nyang na inan, adakala watée trok watée, fardhu kifayah, kon wajéb ain.